tere . Nüüd läks hästi , et ma olin kohe pärast varjet , et kui varjaja küsis , et kas on kedagi , kes vajab abi , siis mina saan ka nüüd aidata , et mina räägin kohe siis sellest keskkonnast , kus saabki teha e-didaktikumi ja mis on mõeldud vähem loovatele , ehk siis teil on lihtne , te tulete sisse , te ei pea väga palju vaeva nägema . aga tegelikult ei ole nii , sest et e-didaktikum on pädevuspõhise lähenemisega , mida ei ole väga teistes lahendustes , mida varje välja tõi . et seega rõhk on pädevuspõhisel õppimisel . aga kõigepealt siis lühidalt sellest , et mis see e-didaktikum üldse on . e-didaktikum on sihtasutuse Archimedese eduka programmi poolt rahastatud arendusprojekt . ja ma rõhutan , et see on arendusprojekt ja ta on hetkel arenduses ja kõik see , mida ma täna räägin , ei ole veel puhas kuld , sest et need kõik on veel ikkagi arenduse all . selle arendusprojekti arendusprojekti eesmärk oli välja töötada ülikoolide koostöös e-keskkond didaktikaalase teadmuse jagamiseks , haldamiseks ja koostöö toetamiseks . meil on moodustatud konsortsium , kuhu kuuluvad 5 õpetajakoolitust pakkuvad ülikoolid , lisaks Tallinna ja Tartu ülikoolile ka Tallinna Tehnikaülikool , Eesti Kunstiakadeemia , Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia . ja kogu see eesmärk oli siis suunata peamiselt didaktikaõppejõud keskkonda kasutama , aga ka siis ka üliõpilased ja tegevõpetajad . esialgne e-didaktikumi idee oli see , et tuleks toetada infovahetust ülikoolide üleselt , jagada didaktikaalast teadmust , vahetada parimaid praktikaid , suunata koostööle inimesi ja kaasata üliõpilased , õpetajakoolituse didaktikaõppejõud kasvatusteaduses arendamises , aga see ei toimi tegelikult nii . sellepärast , et me võime arendada ükskõik millise keskkonna ja öelda , et tuleme nüüd siia keskkonda ja hakkame nüüd tegema koostööd ja jagama materjale . aga kui meil puudub vastav harjumus jagada , kui meil puudub selline kultuur ja kui meil puudub üldse kogemus digitaalseid õppematerjale luua , neid kuhugi üles panna , mitte pabistada seejuures , et keegi võib-olla varastab ära selle , sest et see on minu loodud ja ma nüüd panen selle avalikult ülesse , siis me võime arendada ka 3 e-didaktikumi ja me ei lahenda seda probleemi tegelikult  et seepärast oli vajalik siia mingi lisaväärtus leida . ja me kohtusime suhteliselt paljude didaktikaõppejõududega , kasvatusteadlastega , üliõpilastega isegi , et püüda aru saada , et mis see siis oleks , et nad tegelikult sinna keskkonda tuleks . ja niimoodi me siis jõudsime pädevuspõhise õppimise juurde . pädevuspõhine õppimine keskendub siis tulemustele ja nende omandamise esitlemisele , et see esitlemine on siis siin see oluline koht . tavaliselt on need pädevused tööjõuvajadustega seotud või tööandja poolt defineeritud , need on need siinkohal nüüd siis ütleme , need istepädevused , mida Margus välja tõi ja kutsestandardid . ja pädevuspõhise õppimise puhul siis õppija saab nii-öelda sellise tõendi , et ta on pädevuse omandanud . pädevuspõhise õppimisega käib käsikäes pädevuspõhine hindamine ja kui ma alguses andsin nõusoleku siia sessiooni tulles , siis ma olingi kahe vahel , et kas ma julgen öelda , et see on pädevuspõhine hindamine seal või , et ilmselt ta veel ei ole . et aga nad on väga-väga liiguvad käsikäes . et mingid elemendid on meil olemas . et pädevuspõhise hindamise puhul on siis oluline see , et need omandatud pädevusi võrreldakse mingisuguse valdkonna standardiga  antud meie juhtumi puhul siis õpetaja kutsestandardiga . hindamine on individuaalne , ei toimu võrdlemist ja tegemist on pigem protsessiga . pädevuspõhine hindamine on kindlasti tõendusmaterjali põhine , et tuleb siis esitleda mingisugust tõendusmaterjali , olgu ta siis õppematerjal , mingi ülesande sooritamine , mis iganes , mis näitab , et ma olen selle pädevusega tegelenud . olulisel kohal on siis kontekst , et see , nii see omandatud pädevus kui see tõendusmaterjal , et need oleks võimalik mingisse kindlasse konteksti panna . ja siis me jõudsimegi selleni , et see pädevuspõhine mapp või portfoolio on selleks üks sobivamaid meetodeid , et seda pädevuspõhist õppimist toetada . kuidas see pädevuspõhine õppimine siis e-didaktikumis on ? nagu ma ütlesin , et hindamiseks seda hetkel nimetada ei saa . ja lähenemine tuli siia puhtalt nagu praktilise poole pealt , et nii Tallinna Ülikoolis kui Tartu Ülikoolis on see jutuks olnud , et ülikoolid hakkavad nagu väljastama õpetajakutset ja oleks vaja mingisugust lahendust , et näidata , et kui üliõpilane lõpetab õpetajakoolituse õpingud , et tal on olemas siis need vajalikud pädevused . ja seepärast sai see väga keskseks siin e-didaktikumis .
ja see sai olema ka see lisaväärtus e-didaktikumi juures, et miks mingist mugavamast keskkonnast välja kolida ja tulla e-didaktikumi, et seda pädevuspõhisust ei ole üheski teises keskkonnas sellisel moel. Hetkel on e-didaktikumi sisse pandud õpetaja tase 7.1 kutsestandardis sõnastatud pädevused, aga kuna need pädevused olid väga pikad ja oli suhteliselt keeruline öelda, et näiteks ühe ülesandega on võimalik ühe pädevusega tegeleda, ma hiljem näitan neid, siis Tartu ja Tallinna Ülikooli kasvatusteadlased tükeldasid need meile ükesteks väikesteks tükkideks. Ja me panime need sinna tükeldatud kujul. Sisestamisel on ka õpetaja haridustehnoloogilised pädevused, sest et mõned tegevused ja ülesanded ei ole nagu otseselt seotud õpetaja kutsestandardiga, aga on rohkem haridustehnoloogiliste tegevustega seotud. Ja meil on ka tekkinud selline vajadus, et ütleme nii, et kui see õpetaja kutsestandard ja haridustehnoloogilise pädevuste standard on nii-öelda globaalsed, ehk nad on kättesaadavad kõikidele keskkonnakasutajatele, siis võib-olla on vajadus ka nii-öelda mitte globaalse pädevusmudeli järele, et näiteks erivajadustega tegelevatele õpetajatele, erivajadustega tegelevat, no, et seal on ka nagu omad pädevusmudelid, et neid kuidagi sisestada, mis ei ole nähtavad kõikidele. Õnneks ma nüüd ei pea laskuma sellesse, et mis see e-portfolio ja map on, sest me leppisime kokku, et see on kokkulepete küsimus. Ja ühtne portfoolio tunnustatud definitsioon puudub nii inglise keeles, siis tegelikult nagu ma olen aru saanud puuduta ka eesti keeles ja mulle see väga sobis, et kui keegi ütleb arengumap, siis ütleb arengumap kui portfoolio, sest et ma olen nüüd aastast 2005 tegelenud e-portfoolioga, ma olen aru saanud, et ega ma enam hästi ümber ei õpi, et mul ei ole suupärane öelda arengumap ja kuigi mul ettekande pealkiri on arengumap, siis ma saan aru, et ma olen ilmselt juba 10 korda öelnud portfoolio. Aga igal juhul see, kuidas mina seda mõistan, siis ma toetun siin Suurbritannia prouale Barrettile, Helen Barrettile, kes on siis e-portfoolio guru ja põhimõtteliselt tema definitsioon kattub väga hästi eelmises ettekandes välja toodud definitsiooniga. Ja tahan siin seda rõhutada, et see e-portfoolio, see või map kindlasti ei tohiks siis olla vaid materjalide kogum või mingi kollektsioon, vaid et nad peaksid olema reflekteeritud, et muidu ta muutub lihtsalt konteineriks. Ja Helen Barrettel ütleb, et nad ei ole nagu lihtsalt siis reflekteeritud nii-öelda minevikus, vaid ka siis olevikus ja tuleviku vaadates peaks kogu see refleksioon toimuma. Kuidas see e-didaktikumis on? See on nüüd jälle see, et mina näen seda, mis e-didaktikumis toimub, nagu nii portfooliona, sest et kui ma seal sees olen ja ütleme, et ma olen õpetajakoolituse tudeng ja ma sinna 3 aasta või 5 aasta vältel mingid materjale kokku kogun, siis tahan ma seda või ei taha või kas ma teadvustan seda, sinna kogunevad minu asjad juba ja see on portfoolio. Aga samas, mida me sinna siis tegime, on see, et kasutaja saab kokku panna nii-öelda oma esitlusportfoolio, kuhu ta siis tõesti, ma näitan hiljem, panebki kokku teatud hindajatele mõeldud materjalid. Ehk siis, kui mul on seal 100 õppematerjali, siis ma näiteks pean atesteerimiseks või koolipraktikaks esitama 5 tükki, siis ma need 5 tükki sealt ka valin. Enne kui ma lähen selle mappi osa juurde, ma lihtsalt ütlen selle e-didaktikumi nagu loogika ära, et seal on selline personaalne pool, kus on töölaud, on minu päevik, kus päevik on see koht, kuhu tulevad ka kõik ülesannete vastused, et kui ma saan õppejõugest ülesande, siis vastus tuleb mul alati sinna päevikusse. Mul on ligipääs ülesannetele, ma saan üleslaadida faile ja siis on see koht, kus ma saan kokku panna oma esitlusportfoolio. Ja siis on nii-öelda kogukonnaruum. Ja see kogukond võib siis olla nii formaalne õpetajakoolituse kursus, kui mingi projektikeskond, kui ainedidaktikute mingi koostöökoht. Ja seal on natuke rohkem võimalusi, et on võimalik lisada uudiseid, sündmuseid, on järjehoidjad, on ühiskirjutamine, mis on selline kerge versioon, ütleme Google Docsist, on foorum. Ja siis saab õppematerjale lisada ning õppejõul on siis õigus ka ülesandeid anda ja ülesannete vastuseid näha. Siis on selline asi nagu päeviku sissekannete ülevaade. See on siis sellepärast, et e-didaktikum ei ole, ta on nagu
õpihaldussüsteemi ja personaalse õpikeskkonna selline vahe , et kui õpihaldussüsteem on kinnine ja siis personaalne õpikeskkond on siis see , kus ma igaüks paneb endale sobivatest vahenditest kokku õpikeskkonna , siis ta on üle võtnud avatud õppimise lähenemise , et see päeviku sissekannete ülevaade tähendab siis seda , et kui meil on nii-öelda blogipõhise kursused , vastused tulevad blogidesse , siis kõikidel oleks kiire ülevaade , mida minu rühmakaaslased oma blogides kirjutavad , ilma et ma peaksin neid blogisid käima siis üle vaatamas . et see on niimoodi kokku nii-öelda agregeeritud sinna . nii , nüüd mõned ekraanipildid , et see on siis see töölaud , lihtsalt sihuke kiire vaade , et mul tulevad siia viimased muudatused , mis on toimunud nendes gruppides , kuhu mina kuulun . ja seal üleval on näha siis töölaud , minu portfoolio , minu poolt üles laetud failid , ülesanded , ajaveeb . ja siis see on nüüd uus funktsionaalsus , et kui keegi konkreetselt minuga on midagi jaganud , et siis ma saan endale selle kohta märke . ja see on siis grupivaade , kus on tunduvalt rohkem  võimalusi , on siia ajaveebi alla tulevad siis kõikide rühmaliikmete postitused , on järjehoidjad , foorum , sündmused , failid , õppematerjalid , uudised , leheküljed ja ülesannete haldur , mida näeb ainult õppejõud . nii , kui ma hakkan nüüd kokku panema portfooliot , siis portfoolio mõte on selles , et siinpool on näha kõik materjalid , mida mina olen selles e-didaktikumis teinud või mingid failid , mida ma olen üles laadinud või blogi sissekanded , ütleme mingi vaatluspraktika eneseanalüüs , mida ma olen oma blogis kirjutanud , siis need kõik tulevad selle poole peale . ja et selleks , et neid siia portfooliosse saada , no ma toongi koolipraktika näite , ütleme , et üliõpilane on eelpraktikal ja ta peab esitama seal eneseanalüüs üks , eneseanalüüs kaks , mingi hunniku vaatlusülesandeid , siis ta lihtsalt tirib need siiapoole  ja paneb kokku siis vajaliku portfoolio . ma toon siia näite , Priit Tammets on see , kes seda projekti veab ja ta samas ise õpib ka õpetajaks ja ta just oligi eelpraktikal ja ta pidi täitma ära mingi kohutava hunniku pabereid ja ta otsustas , et ta ei tee seda . see on nagu üks väga oluline õppetund , et kui sa oled mingis arendusprojektis , siis sa pead ise sellesse uskuma ja sa pead seda ise kasutama . ja Priit tegi selle läbi ja nad said õppejõuga mõlemad vajalikud õppetunnid kätte , et kuidas seda eelpraktika portfooliot siis on siin e-didaktikumis teha . igal juhul siin on siis näha , et tal on enamused on blogi sissekanded , siis on üks fail , millal see on tehtud , see on tehtud kasutaja poolt Tammets , millal ja millal on viimati muudetud . see oli väga oluline õpetajakoolituse õppejõu jaoks , et ta näeks , millal on viimati muudetud , sest kui tähtaeg oli esmaspäeval , siis ta äkki veel kolmapäeval tegi midagi . et see peab olema alati näha , millal tudeng veel midagi viimati tegemas käis . nii , selline on siis see praegune eelpraktika portfoolio . nüüd on need pädevused . pädevus , see on äärmiselt kohmakas vaade praegu , sest me ei ole välja mõelnud , kuidas neid pädevusi paremini sisestada . siin üleval on siis nii-öelda esimene pädevuste grupp , selles väikses hallis kirjas on see pikk-pikk pädevus ja siis ta on nagu ära hekseldatud , nii nagu me selle sisendi saime . aga ta on kohmakas ja ütleme , see on see vaade , et kui ma hakkan näiteks ülesannet andma või faili üles laadima , siis ma valin pädevused ja mul tuleb see selline rodu . ja ma märgin siit ära , millise pädevuse ma soovin . ja nüüd on siit näha üks ülesanne , mis on meil antud selline  proovikursus , mis e-didaktikumis praegu käib , ongi õpetaja kui uurija , seal ongi , kõik on enam-vähem vist refleksiooniga seotud ülesanded . et siin all nurgas on näha , et on valitud pädevus , refleksioon ja professionaalne enesearendamine . et see on nüüd siis see pool , mis juhtub nagu süsteemis siin taga , et on mingisugused objektid ja neile pannakse pädevused külge . loogika ütleb nüüd seda , et midagi peaks nende pädevustega edasi juhtuma , et ka kasutaja sellest kasu saab , mitte ma ainult lihtsalt ei märgi ära , mis pädevustega ma tegelen . siis nüüd see osa , mis ma räägin edasi , on see , mis on töös , seda ei ole seal sees . ja sellepärast on ta ka inglisekeelne , et arendus käib inglise keeles . nii , ühesõnaga kõigepealt on siis niimoodi , et seesama töölaud , mis ma teile ennem näitasin , on portfoolio , failid , ülesanded . vot ja siia tuleb siis sihuke analüütika pool ja kui ma selle analüütika poole peal klikkan , siis ühelt poolt ma näen nagu kursuseid , kus ma osalen . lõpetatud kursuseid , milline on minu kursuste progress siin , see tähendab , hetkel on ta siia mõeldud nagu ülesannete baasil , et ütleme , et mul on 10 ülesannet antud , ma olen 8 ära teinud , siis ma ei ole järelikult veel lõpetanud
nii , ja siin kõrval on minu pädevusprofiilid , need on me panime nagu aastate lõikes selle idee , et eeldusel , et õpetajakoolitus kestab rohkem kui üks aasta , et näha seda arengut . ühelt poolt ma ise näen arengut , et milliste pädevustega ma olen tegelenud ja teiselt poolt näevad ka ülikoolid , et milliste pädevustega me siis nagu üldiselt tegeleme , et kui me vaatame pikemas perspektiivis , et kas siis nagu meie õpetajakoolitus äkki kipub ainult mingite ühtede pädevustega tegelema . ja nüüd eeldusel , et näiteks ma valin siit selle 2014 ja teen lahti , et mis minu pädevusprofiili all siis tuleb . siis on nüüd need samad 6 plokki , mis Margus ka välja tõi , et need nõustamine , mentorlus , arendus , loome , teadus , tegevus . ja siit on näha , et kui palju ma nende pädevustega olen tegelenud ja kui me võtame ühe selle pädevuse lahti , kui ma siin näitan , te ei näe midagi eriti ju . no ma eeldan , et te saate aru , et teed lahti selle ühe pädevuste rühma , siis on näha , et need väikesed tükid , mis me saime koos tõendusmaterjaliga . et siis kujuneb selline ülevaade , et sellel õppeaastal tegelesin ma oma õpetajakoolituse raames nende pädevustega ja siin on need minu tõendusmaterjalid selle kohta . See , mille kohta mul ei ole praegu näidata pilte , nii on siis see teine pool , mida siis näevad nagu ülikoolid ja õppejõud , et milliste pädevustega ma tegelen , et minu ülesanded kipuvad olema seotud ainult ühte tüüpi pädevustega . ja siis teine pool on see , et mis on seotud soovitustega . et näiteks siin on praegu on näha , et ma selle pädevusega , refleksioonipädevusega tegelen väga vähe , siis ideaalis võiks süsteem soovitada , et selle pädevuse arendamisega tegelevad näiteks sellised kursused või on sellised materjalid seotud , võib-olla sa tahaksid neid näha . äkki sa peaksid neid lähemalt vaatama . et see on siis selline ka õpianalüütika pool , mida annaks siia rohkem sisse tuua . ehk siis lõpetuseks , e-didaktikum pakub võimalust läheneda õppimisele , õpetamisele pädevuspõhiselt , mida ei ole siis praegu võimalik mujal teha , et neid võimalusi , kus teha oma portfoolio või mapp , neid on väga palju . aga et kui see soov oleks vaadata pädevuspõhiselt , siis selleks ei ole võimalusi . ja pädevuspõhist lahendust on siis võimalik kasutada erinevates hindamisprotsessides , näiteks siis kutse omistamine või praktika või tööle kandideerimine . ja siis analüütika pool annab siis võimaluse mõtestada nii oma õppimise kui õpetamise protsessi . aga ma siia toon , mul tuli meelde , kui ma ennem kuulasin Varjet , et sellest ongi 3 aastat tagasi , kui ma rääkisin ka siin konverentsil seda , et mitte ühtegi e-portfooliot ei taha väga õpetajad teha , kui mitte keegi ei taha neid nii-öelda hinnata ja ma tõin teile selle näite , kuidas me üks õpetaja tegi meie kursusel e-portfoolio , et kandideerida metoodikuks ja saatsime selle ministeeriumisse ja meile öeldi koheselt ei , meil ei ole sellist formaati . me tahame neid Wordi dokumente , mis on kokku pakitud ja et sellised veebipõhised lahendused meid ei huvita . ja selle õpetaja reaktsioon oli koheselt see , olgu , ma rohkem ei tee seda enam edasi , et ma iseendale seda ka ei taha teha , et ma võin koguda ja koguda ja koguda , aga mulle meeldiks , et on keegi , kes on sellest lisaks peale minu veel huvitatud . et see ei ole ainult see pool , et me teeme portfooliot või teine asi , kui siis seesama Priit Amets tegi oma eelpraktika portfoolio , siis ta esitas selle ära , ilma et tal oleks varasem kokkulepe muidugi olnud ja siis oli ka sihuke reaktsioon , et noh , okei , ma selle vaatan nüüd praegu ära , aga tegelikult ma edaspidi eelistaksin , et need on paberi peal , sest mul on palju mugavam niimoodi vaadata . et ei piisa ainult sellest , kui ütleme , õpetajakoolituse tudengid teevad pingutusi või tegevõpetajad teevad pingutusi . et oleks vaja seda teist poolt , seda hindajate poolt ka , kes siis vastu tuleb . et see on see minu õppetund , mida ma olen siin saanud , et mis natuke entusiasmi vahepeal tagasi tõmbab . aga aitäh teile . on sobiv hetk küsimusi küsida ? nii , kohe . Arne Viilimägi , Kiviõli Vene Kool . aga paberi peal ongi ju mugavam mm-hmm. . Kas ja no millised on , ütleme , arengud selleks , et noh , vot lahti saada sellest , et ka
digikujul oleks ta mugavam mm-hmm. ? Tähendab, paberi peal on mugavam kelle jaoks? Ütleme nii, et selle õpetajakoolituse tudengi jaoks ei ole nagu mugavam neid kirjutada ja siis sisse skännida või mingid sellised asju teha. Selle õpetajakoolituse tudengi jaoks on see netigeneratsioon, nende jaoks on mugavam teha mingis keskkonnas see. Mugavam on ta õppejõu jaoks. Ja kui ma teaksin, mis see vastus on, siis ma ilmselt ei mõtleks selle peale juba mitmendat aastat. Et see on... No minu kogemus on see, et see on täiesti personaalne, et kes tuleb kaasa ja need on need innovaatorid, see väike hulk, kes tulevad ja teevad ja proovivad ja siis on need, kes ütlebki, et mulle meeldib raamatu lõhn ja ma lepin sellega, meeldib siis meeldib. Et me, ega seda niimoodi, et nüüd ütleme, et järgmine aasta kogu Tallinna Ülikooli eelpraktika peab olema e-didaktikumis ja mitte keegi enam, mitte midagi paperil, mitte kunagi ei tee. Ma arvan, et see oleks karm. Et see ülemineku aeg peab pikem olema. Loo, Rebane. Kas keegi on mõõtnud seda, et see keskkond teeb õpetajal või õpetajakandidaadil tööd vähemaks, töö lihtsamaks? Kas keegi on seda mõõtnud? Esimene küsimus. Teine küsimus. Kas selle keskkonna väljatöötajate hulgas on olnud, nüüd nende entusiastide hulgas, on olnud reaalsed praktiseerivaid õpetajaid, kes nagu igapäevaselt koolis toimetavad? Ei, mõõtmist ei ole toimunud. See on... suhteliselt arendusjärgus projekt ja ma muidugi ei ole kindel, kas nüüd seda tüüpi mõõtmist ka tuleb, et hakata mõõtma, et kas e-didaktikum teeb kellegi töö lihtsamaks. Aga mis puudutab seda, et kas tegevõpetajad on olnud kaasatud, siis jah, need tegevõpetajad, kellel on e-portfoolio loomise kogemus, need õpetajad olid meil selles portfoolio disainimise etapis kaasatud. Et just need, kellel on need Web 2.0 lähenemise kogemused, et Google Sitesiga ja Weebliga ja blogeriga, et nüüd midagi natuke teissugust. Ja, aga eeldus oli see, et peab olema e-portfoolio loomise kogemus. Ja nendega meil olid disainisessioonid, nemad olid kaasatud. Minul oli üks küsimus, et kas te arendate seda edasi ja kas on selles keskkonnas ka nii võimalik, et ma need kompetentsid või pädevused või mis iganes nad on, mis kujul, et saan need kuidagi sinna laadida ja siis ükskõik millised ma võtan, et ei ole standardsed, mis seal keskkonnas sees on. Aitäh. Jah, keskkond on ikka veel arendamisel ja keskkond on ilmselt terve selle 2014 arendamisel, aga see... Küsimus ongi see, et on vajadus nii-öelda selle mitte globaalse pädevusmudeli järgi, et kasutajal oleks võimalik ka ise endale sobivad pädevused sisse panna ja see on meil ilusti, nagu mul oli küsimärgil kirjas, siis see ongi meil jah, mõtlemiskohaks. Ma ei saa lubada, et see tuleb, aga see ei ole välistatud. Mina teeksin ristviitamist. Mina mõõtsin. Ma tegin huvi pärast veel siin viimases atesteerimise lõpu järgus vanem õpetaja paberit korda ja ma pean ütlema, et vahe oli tundides, kui ma arvestan seda, mis mul oli e-portfoolios olemas, et võib öelda küll, et e-portfoolio, kui sa oled seda pidevalt teinud, siis on ta väga mugav, kui sul on seda kiiresti vaja, aga küsimus oli just nendega, mida ma ei olnud sinna sisse kannud või ei olnud siis nagu võimalik olnud, et mina julgen e-portfooliot praegu küll soovitada. Aitäh. Nii, kas on veel mõni küsimus? Enne kui meid ootab energiapaus. Ei ole, aga ava siis see sanadus, et millal arendus valmis saab? Kas sa oled olnud mõnes arendusprojektis? Arendus ei saa kunagi niimoodi valmis, et ma saan öelda, et see on valmis. Aga selles mõttes, see, mis seis on niimoodi, et kevadsemestril me katsetame, meil on kursused peal ja me katsetame ja sügissemestriks peaks siis olema nagu nii-öelda, et kasutajatel ei tohiks ebamugavusi olla, aga see ei välista, et arendustööd käivad tagapoole peal.